Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabi pun. Saya Cindy Juwita Sriani Siregar dari kelompok KKNDR 294, jurusan Manajemen Bisnis Syariah, Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam, UIN Raden Intan Lampung. Di masa pandemi seperti saat ini, ternyata banyak masyarakat yang masih kurang menyadari akan bahaya virus corona. Jadi di video kali ini saya akan sedikit mengedukasi tentang etika batuk dan bersin agar tidak menular kepada orang lain. Simak videonya ya. Wabah virus corona saat ini menjadikan masyarakat di seluruh belahan dunia dituntut untuk lebih waspada. Virus corona dan kebanyakan virus lain bisa menular dari cairan tubuh termasuk batuk dan bersin. Nah, hal utama yang perlu dilakukan untuk mencegah penyebarannya adalah menggunakan masker. Hal ini dilakukan supaya virus yang keluar tidak menular kepada orang lain. Berikutnya, hindari kontak fisik dan menjaga jarak dimanapun dan kegiatan apapun. Biasakan untuk menutup hidung dan mulut saat bersin menggunakan siku tangan, bukan menggunakan telapak tangan. Selain itu, ketika bersin, kita bisa menutup mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Setelah itu, jangan lupa buang ke tempat sampah ya. Selanjutnya, biasakan untuk rajin mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir, terutama setelah menyentuh benda apapun. Biasakan kita menjaga kebersihan diri sendiri untuk mencegah penyebaran virus ini kepada orang lain. Dan yang terakhir, tutup kembali keran air menggunakan punggung tangan. Itu tadi tips batuk dan bersin agar tidak menularkan virus kepada orang lain. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.